Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсенчен документсене Тӗп суйлав комиссийӗ паян юлашки кун йышӑнчӗ. Кирлӗ хутсене илсе паракансен йышӗнче Комсомольски районӗнче ҫуралса ӳснӗ пенсионерсен партийӗн хастарӗ Николай Степанов та пулчӗ. Пенсионерсен партине кӗрекен Николай Степановшӑн 270 депутат алӑ пуснӑ. Муниципалитет фильтрӗ витӗр тухма йывӑрлӑхсем туймарӑм. Пирӗн программӑн тӗллевӗ республикӑра тӗпленнисен пурнӑҫ шайне ҫӳллӗрех шая ҫӗклесси, тет кандидат. Депутатсен подписьсене пухма кунпекех йывӑр пулмарӗ. Мӗншӗн тесен кӑҫал организовать турӗҫ пирӗн валли встреча депутатсемпе. Ҫавӑнпа та эпир пӗтӗм районсене, вот кам баллотируюсь тӑма тӑнӑскерсем, пӗтӗм районсене кайса ҫӳрерӗмӗр, вӗсемпе тӗл пултӑмӑр. Камӑн программи кӑмӑла кайнӑ, вӗсем пӑхап та пурте подписьсем пухрӗҫ. Малашне дебатсене хутшӑнас тӗллевлӗ Николай Степанов. Суйлав кампанийӗ уҫҫӑн иртесси иккӗлентермест ӑна. Тӗп суйлав комиссийӗн ӗҫ ушкӑнӗ кандидатсен хучӗсене 10 кунран кая юлмасӑр тӗплӗн тӗрӗслессине палӑртрӗ. Ҫурла уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсен ят-хушамачӗ паллӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков.